Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk pertanyaan yang pertama, Ustaz, mohon jelaskan ayat di bawah ini. Inna Allah la yubayyiru ma biqaumin hatta yubayyiru ma bi anfusihim. Yubayyiru. Ya, Allah Inna Allah la yubayyiru ma bi anfusihim. Inna Allah la yubayyiru ma bi qaumin hatta yubayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan merubah kondisi sebuah kaum hingga kaum itu merubah dirinya sendiri. Nah, ini berarti bahwasanya takdir telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun takdir ini kita tidak mengetahui. Takdir ini kita tidak mengetahui bagaimana akan terjadi. Nah, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk merubah diri kita. Untuk merubah diri kita dengan usaha kita. Allah Subhanahu wa taala tidak akan merubah suatu kondisi sebuah kaum sampai kaum itu berusaha, ada usaha untuk merubah diri mereka. Yang semuanya tidak terlepas dari takdir Allah. Tidak terlepas dari takdir Allah Subhanahu wa taala. Allah menakdirkan bahwa siapa yang berusaha, maka Allah Subhanahu wa taala akan berikan jalan. Dan siapa yang tidak berusaha, maka Allah Subhanahu wa taala akan tentukan baginya jalan. Jadi sebenarnya tidak bertentangan dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Kita tetap diperintahkan untuk berusaha untuk merubah kondisi kita. Kita ingin merubah kondisi kita dari maksiat ke taat, itu berada pada diri kita. Seseorang yang merubah dirinya dari kufur kepada iman, dari syirik kepada tauhid dan seterusnya, Allah tidak akan rubah kecuali orang tersebut berusaha merubah dirinya. Ketika seorang berusaha untuk merubah dirinya kepada yang baik, maka Allah SWT akan mudahkan jalannya. Sebagaimana ayat yang tadi, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Jumadil Awal. Mau bertanya, Ustaz, apakah doa itu bisa merubah takdir yang sudah Allah tentukan? Terima kasih. Tanya, apakah doa dapat merubah takdir? Sebagaimana disebutkan dalam satu riwayat, bahwasanya doa itu dapat merubah takdir. Namun di sini perlu kita memahami apa yang dimaksud dengan hadis-hadis seperti ini. Ya, sebagaimana kita sebutkan tadi, silaturahmi dapat merubah umur, ya, panjang umur. Artinya dapat merubah takdir. Dapat meluaskan rezeki, artinya dapat menambah takdir, harta, ya, rezeki dan seterusnya. Banyak hadis-hadis yang menyebutkan tentang amalan-amalan yang bisa menambah rezeki, menambah umur dan seterusnya. Termasuk doa dapat merubah takdir. Nah, ini perlu kita pahami apa yang dimaksud dengan hadis-hadis tersebut. Kita harus pahami bahwasanya takdir itu ada dua jenis. Takdir itu ada dua jenis. Takdir yang telah Allah Subhanahu wa taala tetapkan di Lauhul Mahfuz, maka inilah yang tidak akan berubah. Dan ada takdir yang Allah tetapkan, takdir yang Allah tetapkan yang sifatnya relatif, yang diberikan kepada malaikat untuk dijalankan. Takdir inilah yang dapat berubah. Tapi ujung-ujungnya takdir yang kedua ini nantinya kembali kepada takdir yang pertama. Bahwasanya apa yang terjadi itulah yang telah ditetapkan pada takdir yang di Lauhul Mahfuz. Allah SWT menyebutkan tentang dua hal ini, yamhullahu ma yasha wa yusbit wa indahu ilmul kitab. Yamhullahu ma yasha wa yusbit. Allah menghapuskan apa yang Allah kehendaki dan Allah menetapkan apa yang Allah kehendaki. Wa indahu ilmul kitab, dan ada ilmul kitab, ada takdir yang tidak berubah-ubah. Ada yang berubah yang Allah bisa hapus dan Allah bisa tetapkan, dan ada yang ilmul kitab yang tidak berubah. Inilah yang menjadi patokan. Nah, yang berubah ini bisa kita artikan seperti ini. Malaikat diberikan kepada Allah SWT, diberikan pada malaikat takdir yang berubah tadi, yang relatif. Misalnya, wahai malaikat, jalankan takdir ini untuk si fulan, bahwasanya umurnya 50 tahun kalau hidupnya seperti itu saja.
Tapi kalau dia terus melakukan silaturahmi maka tambah menjadi 55 tahun. Kalau silaturahmi semakin banyak tambah menjadi 60 tahun umurnya. Nah, ini ada dua kan? Ada 50, bisa jadi 55, bisa jadi 60 tahun. Tergantung malaikat lihat. Ketika kehidupannya tidak pernah silaturahmi, akhirnya 50 saja. Inilah yang dikatakan yusbih. Allah tetapkan hanya 50 saja. Dia banyak silaturahmi menjadi 55 tahun. Lebih banyak lagi menjadi 60 tahun. Inilah yang Allah katakan yamhullahu ma yasha. Allah menghapus yang Allah kehendaki. Yang tadinya 50, 55 Allah hapus menjadi 60 tahun. Mengapa? Karena berbanyak silaturahmi. Wa yusbih, dan Allah tetapkan kalau dia tidak melakukan apa-apa. Namun semuanya ini kembalinya nanti wa indahu ilmul kitab, dan di sisi Allah Subhanahu wa taala ada ilmul kitab, itulah takdir yang tidak berubah. Takdir di situ menyebutkan bahwasanya oh ternyata si fulan ini tidak silaturahmi sehingga 50 tahun aja ini. Oh ternyata takdir di dalam takdir itu ternyata menetapkan si fulan ini banyak silaturahmi sehingga 60 tahun umurnya. Itulah yang dimaksud dengan takdir yang dapat berubah. Allah Taala. Pertanyaan yang ingin saya tanyakan tentang ayat Al-Quran penggunaannya innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim anzartahum am lam tunzir. Itu seolah-olah ada kontradiksi dengan perintahkan berdakwah kepada mereka, dan pada kenyataannya banyak orang-orang kafir yang menjadi ulama. Seperti misalnya ya Rasulullah. Jadi innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Perlu kita pahami bahwasanya Al-Quran ini diturunkan dalam bahasa Arab. Allah SWT menurunkan Al-Quran dalam bahasa Arab. Dan dalam bahasa Arab ini terdapat ungkapan-ungkapan yang memiliki makna-makna penjelasan yang saling menjelaskan satu sama lain. Sehingga bagaimana disebutkan Imam Syafi'i bahwasanya bayan, Al-Quran merupakan bayan, Al-Quran merupakan penjelasan. Terkadang Allah SWT menyebutkan suatu lafaz yang kelihatannya umum, tetapi yang dimaksud adalah khusus. Ada ayat yang umum yang tetap pada keumumannya, dan ada ayat yang umum kelihatannya lafaznya umum, tapi yang dimaksud adalah khusus. Misalnya Allah SWT menyebutkan alladzina amanu wa 'amilus shalihati lahum jannatun na'im. Sesungguhnya orang-orang beriman dan beramal saleh bagi mereka adalah surga yang penuh dengan kenikmatan. Alladzina amanu, orang-orang beriman. Jadi amanu, orang beriman siapa saja beriman tanpa terkecuali. Ini umum. Umum, siapa saja iman bertakwa pada Allah SWT, maka Allah siapkan surga yang penuh kenikmatan. Ada yang lafaznya umum, tetapi maksudnya khusus. Misalnya dalam ayat tadi, alladzina kafaru innal sawan 'alaihim anzartahum am lam tunzir la yu'minun. Orang-orang kafir kan kalau dilihat lafaznya umum, maksud semua saja, siapa saja orang kafir. Tapi di sini tidak dimaksudkan semua orang kafir. Orang kafir khusus. Dari mana dipahami? Dari lafaz-lafaz ayat-ayat yang lain, dari hadis-hadis Rasulullah yang lain yang menjelaskan bahwasanya tidak semua orang kafir itu tidak menerima, karena buktinya ada yang menerima dan ada yang masuk Islam. Ada yang menerima dan masuk Islam. Jadi yang dimaksudnya lainnya kafir dalam ayat ini adalah orang-orang yang tidak menerima, orang-orang yang Allah takdirkan tidak menerima dakwah dan ajakan masuk Islam. Inilah orang-orang ini yang Allah SWT tutup hati mereka, sehingga tidak dapat menerima apapun yang disampaikan, tidak akan terima. Namun bukan berarti bahwasanya tidak perlu didakwahi, tetap berkewajiban kita mendakwahinya walaupun dia tidak terima. Mengapa? Karena kewajiban berdakwah lain dengan, jadi hidayah itu ada dua ya. Kita sampaikan hidayah itu ada dua, ada yang namanya hidayah al-irsyad. Hidayah yang pertama adalah hidayah irsyad, aku memberikan penjelasan, dakwahi, dan ada hidayah itu at-taufiq, mendapatkan hidayah untuk beramal. Ada hidayah ilmu, ada hidayah untuk beramal.
Nah, hidayah untuk memberikan ilmu ini kita berkewajiban. Adapun hidayah untuk mendapatkan untuk mengamalkan ini kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Jadi kembali sekali lagi bahwasanya yang dimaksud sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Orang-orang kafir ini yang dimaksudkan kafir yang disebutkan dalam kisah Rasulullah SAW, orang-orang yang khusus yang memang tidak, Allah SWT sudah tetapkan tidak akan menerima dakwah dari Rasulullah. Inilah yang dimaksud Allah SWT, diberikan peringatan, tidak diperingatkan sama saja mereka tidak akan mau beriman. Sebagaimana disebutkan juga dalam ayat yang lain bahwasanya walaupun bikulli ayatin mata dipertanyakan. Walaupun kau mendatangkan seluruh ayat-ayat, semua ayat-ayat datangkan tanda-tanda kebesaran Allah, ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, mata tidak. Mereka tidak akan mengikuti agama, tidak akan mengikuti kiblatnya. Jadi sekali lagi umum, tapi yang dimaksud adalah khusus, yaitu orang-orang yang memang Allah sudah takdirkan tidak mau menerima kebenaran Allah Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung ke pertanyaannya aja Ustaz. Bagaimana pandangan Islam dan dalil zaman prasejarah? Apakah sebelum Nabi Adam benar ada kehidupan zaman purba, dinosaurus dan lainnya? Pertanyaan kedua, bolehkah seorang istri bekerja ke luar negeri jadi TKI padahal suaminya juga bekerja? Terima kasih Ustaz. Yang pertama tadi, apakah ada kehidupan sebelum Ada kehidupan hewan purba gitu? Kalau kita lihat untuk manusia maka tidak ada sebenarnya, karena sebagaimana nabi-nabi atau manusia yang datang kepada Nabi Adam hari kiamat untuk minta syafaat, mereka mengatakan anta abul bashar, engkaulah ayahnya manusia. Berarti sebelum Nabi Adam tidak untuk manusia. Tapi kalau hewan-hewan yang lain tidak menutup kemungkinan ada. Kenapa? Karena pertama Allah SWT menciptakan langit dan bumi sebelum menciptakan Nabi Adam. Berarti sudah ada semuanya. Langit, bumi, gunung-gunungnya, lautannya, daratannya, pohon-pohonnya itu sudah ada. Sudah ada sebelum diciptakan Nabi Adam AS. Apalagi ya misalnya penelitian, misalnya orang-orang arkeologi mengatakan bahwa adanya hewan-hewan. Bagaimana bentuknya, prosesnya dan seterusnya kita tidak tahu, tidak ada penjelasan yang pasti dari Allah dan Rasulnya. Para peneliti ilmuwan tersebut mengatakan bentuknya seperti ini dan seterusnya, itu kemungkinan bisa saja. Artinya kita tidak bisa pastikan, tapi bisa jadi seperti itu. Kemudian yang kedua tentang wanita yang TKI bekerja sementara suaminya juga bekerja, apakah itu boleh? Boleh, sama-sama bekerja di sini maksudnya. Suaminya bekerja di sini, istrinya juga bekerja. Bisa. Hukum asalnya boleh. Ya? Kalau pisah, suaminya di Indo mungkin. Misalkan suaminya di Indo, Oh, suaminya di Indo, bukan di sini sama-sama ya? Hukum asalnya mencari nafkah bagi wanita itu hukum asalnya boleh. Selama pertama itu kebutuhan, kemudian yang kedua menjaga aturan-aturan syar'i. Di antaranya adalah safar dengan mahram, kemudian tetap menjaga hijabnya, dan pada pekerjaan-pekerjaan yang memang sesuai dengan tabiat wanita. Adapun misalnya sekarang sudah terjadi maksudnya sudah terlanjur nih, ibu-ibu sebagian misalnya datang ke sini tanpa mahram, yang mau dibuat sudah sampai sini, mau diapa lagi? Tidak bisa lagi kita katakan nggak boleh, karena sudah terjadi. Istighfar pada Allah Subhanahu wa taala, kemudian tetap menjaga aturan-aturan, karena sudah terlanjur, artinya sudah lewat, nggak bisa lagi diulang. Artinya sudah lewat ke sininya tanpa mahram, maka istighfar pada Allah Subhanahu wa taala, kemudian menjaga dalam pekerjaan, yang tidak melakukan hal-hal yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau misalnya sudah tidak butuh lagi, maksudnya suami sudah cukup memberikan nafkah, sudah bisa menghidupi
Jembatan pokok kita sebaiknya ulang saja. Tambahan Ustaz, kalau misalkan banyak kejadian kan si istri berangkat ke sini tapi nggak diizinin suaminya gitu, tapi maksa, itu hukumnya gimana Ustaz? Ya, ini namanya durhaka kepada suami. Suami larang pergi, tetap pegang motor berangkat. Tidak diberi izin, tetap juga berangkat. Ini berarti durhaka kepada suami, dan durhaka kepada suami itu sangat berbahaya. Sangat berbahaya. Sebaliknya, berbakti kepada suami itu adalah merupakan jalan surga. Ya, sebagaimana Allah SWT sebutkan bahwasanya siapa yang sudah mengetahui Allah SWT mengatakan sholat khamsaha wa shoma syahraha wa ata'at ba'laha. Jadi kalau dia sudah sholat khamsah, sudah sholat lima waktu, artinya yang fardu wa shoma syahraha, puasa bulan Ramadan saja puasa, sunat-sunat gak pernah, wa ata'at ba'laha, dan taat pada suaminya, maka dia akan masuk surga dari mana saja yang dia inginkan. Jadi wanita ini sebenarnya sangat mudah masuk surga. Yang wajib-wajib aja plus taat pada suami, insya surga jadinya. Nah, jadi tadi kalau seperti itu ya harus bertobat dan harus minta maaf kepada suami. Kalau sudah terlanjur seperti itu, minta maaf pada suami. Kalau misalnya suami mengatakan balik saja, balik. Bolehkah beristighfar dalam wiridan setelah sholat ditambahi memohon diampunkan untuk orang tua seperti Astaghfirullahaladzim li wali walidayya, apakah termasuk bid'ah? Istighfar setelah sholat itu disunahkan. Rasulullah mencontohkan sebagaimana disebutkan dalam hadis yang sahih bahwasanya Rasulullah ketika salam dari sholatnya istighfar salatan, beliau istighfar sebanyak 3 kali, dan bentuk istighfarnya adalah astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ini yang sampai sini. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kalau misalnya dia tambah astagfirullahaladzim, maka insya Allah tidak mengapa. Kalau dia mintakan istighfar kepada dirinya, orang tua dan seterusnya, pada dasarnya kalau dia tidak rutinkan hal tersebut, sesekali dilakukan maka tidak mengapa. Tapi kalau dijadikan sebagai hal yang rutin, seakan-akan itulah adalah merupakan rangkaian sholat, setelah sholat langsung baca astagfirullahaladzim li wali walidayya wali dan seterusnya, jadikan sebagai lafaz pengganti dari istighfar yang telah Rasulullah sebutkan, bisa menjadi hal yang beda. Tapi kalau misalnya sesekali dia ucapkan hal tersebut tidak dirutinkan, hanya sekali saja, maka insya Allah tidak benar. Tapi dirutinkan kemudian jadikan pengganti zikir-zikir yang telah disunnahkan oleh Rasulullah, maka pertama telah meninggalkan sunnah, kedua membuat hal yang baru. Bagaimana kalau sakit atau meninggalnya seseorang karena diguna-guna atau teluh, apakah termasuk itu takdir? Semuanya yang terjadi tidak ada sesuatu pun yang terjadi di permukaan bumi ini kecuali berdasarkan takdir Allah. Kecuali berdasarkan takdir Allah. Apapun yang terjadi maka itu sudah menjadi takdir. Seorang yang mati dengan baik, mati dengan bunuh diri dan seterusnya, semua itu adalah merupakan takdir Allah SWT. Jadi keliru yang mengatakan ketika ada orang bunuh diri, ini mendahului takdir Allah. Keliru. Kata-kata ini, ucapan ini salah dan bisa mengganggu akidah. Kalau dia gini, kalau misalnya hanya sekedar ucapan-ucapan yang tidak disengaja, maka harus ditinggalkan. Artinya berdosa, dia tidak berdosa, tapi harus ditinggalkan ketika tahu. Tapi kalau diyakini seperti ini, bisa merusak akidah. Mengapa? Karena dia menganggap ada sesuatu yang bisa menandingi takdir Allah. Si fulan itu bunuh diri, dia pernah melampaui atau mendahului takdir Allah. Salah, keliru kata ini. Kata ini keliru. Tidak ada sesuatu yang melampaui atau mendahului takdir Allah. Semuanya berdasarkan takdir Allah. Apa yang terjadi itu berdasarkan takdir Allah, yang baik dan yang buruk. Yang baik maupun yang buruk semuanya berdasarkan takdir Allah. Sehingga kalau mengatakan bahwasanya orang yang mati diguna-guna itu mendahului takdir yang Allah tentukan, semuanya berdasarkan takdir. Allah takdirkan dia mati dalam kondisi disihir. Allah takdirkan dia mati dalam kondisi sakit. Allah takdirkan dia dalam kondisi sehat dan seterusnya.
Baik, terasa sudah cukup, sudah jam 11. Semoga ada manfaatnya. Semoga Allah SWT mengampuni kekeliruan dan kesalahan kita dan menuliskan nama-nama ibadah kita di buku catatan nama kita pada hari kiamat. Subhanallahumma wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin.